Vbe na ya dee, evba ghi sunu yi, abiamọ ma ghi rẹn mọ, akpẹn ọkpa mu ẹnọ mọ. Lanu ye guẹ ghi rre, ye guẹ ghi rre o, ye guẹ ghi rre o, ye guẹ ghi rre o. Ogolo kpabọ ẹtẹ fi, ye guẹ ghi rre o, ye guẹ ghi rre o. Ọre vbe na ya dee, ye guẹ ghi rre o, ye guẹ ghi rre o. Ivbi emu ma ghi rẹn ọmọ, ye guẹ ghi rre o, ye guẹ ghi rre o, ye guẹ ghi rre o, ye guẹ ghi rre o. Vbe na ya dee, ye guẹ ghi rre o. Ogolo kpabọ ẹtẹ fi. I yayi wẹẹ, aro ẹre sẹ ẹmwẹ Osa ni kpe urhu ẹre ma ruẹ ke ẹdẹ ọre a dee, wẹ i rẹn ọkpa kẹkẹ ne a da mwẹ. Banbanna nian, iran werriegbe. Ke gha hae nian, ehẹn ne ẹdẹn a khian miẹn otọ na. Ọmọ, ya mu ebe na nọ. Ẹghẹ ebe kẹkan, ọna ọre orhiọn udazi ne ọ yi mẹ kevbe uwẹ. Ẹre ọ pia ne a ya kalẹ kẹtinkẹtin zẹ vbene I ka tama ruẹ dessin. A gha miẹn wẹẹ emwi soso ye aro ra eghian ra esu vbe okuo bu uwẹ dee, emwa ọre uwa na miẹn ẹtin ne uwa ya khọn miẹn otọ. Ẹmwẹ vbene I gu egbe sẹ, u gha tie ẹre, te ọ khuọnmwi. Lahọ vbe mwẹ, ẹ fia rua o, ẹ fia rua, ẹtin ya fẹ ne ọ rre amẹ, ne ọ rre iso, ne ọ rre irri, ne ọ rre erhan. Ọnọna ẹre ọ sẹ vbe mwẹ. Ghẹ ya ku, u lahọ vbe mwẹ, u kakabọ sikẹ ọre. Ọna ẹre u khian vbe ya sẹtin khama ivbi ẹvbo, ne ẹvbo ni bun iran khian na gele rẹn wẹẹ Osa na, eni ẹnrẹn ọkpa a khian sẹtin ya ru emwi. Kakabọ rinmwian, ẹ ye ekhue miẹn Osa, ẹ gie okpia kevbe okhuo rẹn ruẹ. Lahọ, Osa suẹn nẹ vbe egbe uẹ, ọ gha vbe mu ẹn sẹ ukpo mwẹ. Ọmọ, ọfumwẹ igbe Osa wẹ rrọọ kẹ gha ra. Esu ghi mwẹ ẹtin vbe egbe uẹ, eghian ghi vbe mwẹ ẹtin vbe egbe uẹ kẹ na kpa. Sokpan yayi vbene I khare. Wa ọ ma, ọ khian dẹ ya. Ọ, ẹ ma fian ma. Ogiemwa tọ kpẹre. Ogiemwa. Uhunmwu ne u gi ima re, ma yo, ma rre. Ọfo, ọ gie otuọ. Ọ vbe tuẹ ẹvbo ima na fẹfẹfẹ. Ọ wẹ emwi dan, ọ wẹ te ọ ye dan. Ọ wẹ ẹmwẹ emwi ne a ru ẹsẹ, a gha họ igho, ọ ye rria. Ọ wẹ emwi ne ọ si otighi vbe oyanghan rre, ọ kegha re ọvbokhan na ghe gberranmwẹ, ne ọ na rhie erha uyẹn ọkpa gha dee vbe asẹ ọkpa, ne ọ na do guọghọ aro ẹbe ima rua vbe ẹvbo na. Ọ na vbe do ta ẹsẹ vberriọ, emwi rre agbọn. Uwẹ ne a kha na nian, wẹ ohẹn ne ima ma ghi hẹn ẹmwẹ ọnrẹn, ke ẹghẹ a dee, ọ ye egbe yi. Ẹvbo ebe, emwi na hua ruẹ ọre. A na gha hua ruẹ ọre. A ma ghi miẹn ọnrẹn. Ọ wa gha ru emwi sẹ mwẹ ebo. A i zẹ ohọn vbe ne a khan na miẹn ọfumwegbe vbe ehẹn nẹdẹn vbe ẹvbo ima na. Ọ wẹ vbe a ma na ru vberriọ, ọ wẹ ọgbẹyẹn gha lẹ, ẹyẹn gha lẹ, ne ọ ka sunu ne kherhe nọ, ne ọ khan ghi sunu, ogie mwa erriọ I gha tae sẹ. Enogie wa tọ kpẹre. Ẹghẹ erha na khian mu ya, iyayi ọghe eke na wa zẹ ohẹn ni nian banbanna. Sokpan, vbe a khin na miẹn ohẹn na khian ghi zẹ, na khin do ka ukpẹko, na khin do ka ye ukpẹko ni. Ẹhẹn, vbọ si eta hẹ? Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ọbo na guan sẹ vberriọ, ọ tae wẹ ne ima gha rrie ẹvbo na ghẹ vbe a lele dia. Ọ wẹ ọmọ vbe ima kpa ne ima ma ghi miẹn vbe ẹkpo rriọ, ne ima ghẹ iyovberre ne ọ bo. Ẹziza zẹ ne ọ ghi khian gha ru irẹn vbe ẹvbo na, ne ọ khian gha gu ima guan. Ne a gha do ka ore ye ukpẹko na, ne ọ gha do gha gu ima guan vbe ẹvbo na, ne a gha na miẹn ẹvbo na vbe ẹnẹdẹ ogie mwa. Wa gho si. Wa gho si. Ikpọnmwẹ uwa. Okhian ne uwa khian, ọ ye mwẹ, ọ ye mwẹ guanguanguan, ọ ye mwẹ kokoko. Ọbo ni, uhunmwu ne ọ ke obọ ẹre rre, ne uwa ya ne iyẹn ma mwẹ de sin, ọ sẹ ọmọ khẹ. Ne a ghi aro ẹre na khin, wa na ne eva na, ne I ye uhunmwu na, ne ọ vbe gu iyẹn ya na sẹ ẹguae. Wa gha, wa khian vbe mu egbe, ne ọ vbe gha khian, ne uwa ye ya vba re, ne a gualọ ẹvbo ni miẹn, wa gha nẹ ẹvbo hẹ ban yi. Wa gha lele dia. A ghi ya gualọ ẹvbo ni miẹn. Ọmọ na ghẹ nene Iyovberre ne ọ bo. Iyovberre. Ọ bo. Ne a wa ru ọre miẹn, ne a na emu ọnrẹn gu mwẹ, ne a miẹn gha do ka ẹre ye ukpẹko hẹn ghẹ ẹvbo na, ne ẹvbo na dọlọ gha rrọọ ehẹn nẹdẹn. Rhunmwuda, iye na sẹ mwẹ, ọ sẹ mwẹ, ọ sẹ mwẹ gbe. Wa tọ kpẹ ogie mwa. I ghi miẹn aro ọre nẹ nian, a ghẹ gie ẹfe mwẹ, ne ẹghẹ mwẹ gha ma miẹn ọnrẹn, wa ru aro ọre miẹn na nẹ ẹmwẹ ọnrẹn gu mwẹ ghi yo vberriọ. Wa tọ kpẹre. Wa ru ẹse. Wa ru ẹse. A gha ọmọ na ghẹ, iran tie ẹre yi, igho hẹn ne ọ ka rrọọ, ne a ye unu ka evba ban. Wẹ ghe ghe ọ ye egbe yi. Vbene ọ ya sẹ vbe ọmọ ni, ọ ma sẹ diọn ọnrẹn, ghẹ te ivbi oyan ghan ne ọ rre otọ na. Ẹmwẹ ọnrẹn da mwẹ, ẹmwẹ ọnrẹn da mwẹ, ọ da mwẹ gbe. Ọkọ ni ghe gberra mwẹ, ẹkẹnẹ ni gha ye, ẹgbẹgbẹ gha wẹrẹ egbe ọkhọ re. Iran si na ye na hia yọ mwẹ vbo. Ẹvbo mwẹ na khuẹrhẹ sẹ vbe ọ vbe ya fẹ. Sokpan ne okhuo ẹre ya suẹn vbe ẹvbo na, ọ li yua. Emwi rre agbọn. Ẹvbo ghi sunu, abiọmọ ma ghi rẹn ọmọ, agbẹnọgbẹ mu ẹnọ mu. Enu ye guẹ ghi rre, ye guẹ ghi rre o, ye guẹ ghi rre o, ye guẹ ghi rre o. Okolo kpabọ ẹte fi, ye guẹ ghi rre o, ye guẹ ghi rre o. Ore vbe na ya de, ye guẹ ghi rre o, ye guẹ ghi rre o. Ivie mu ma ghi ọmọ, ye guẹ ghi rre o, ye guẹ ghi rre o, ye guẹ ghi rre o, ye guẹ ghi rre o. Vbe na ya de, u ye guẹ ghi rre o. Okolo kpabọ ẹte fi, wẹ vbe na ya de o. Iyo, ye guẹ ghi rre o. Devil ghi lẹgbe gbe, devil ya ghi lẹgbe gbe o. Wẹ vbe na ya de, devil ya ghi lẹgbe gbe o. Ivie mu ma ghi ọmọ, ivie mu ma ghi ọmọ. Ọmọ ma ghi rẹn mi biẹ ọre. Sumẹ o, sumẹ yi mẹ o. Sumẹ o, sumẹ yi mẹ o. Sumẹ o, sumẹ yi mẹ o. Iyo. Ẹkpo ni ẹtẹ ma ye gbe, ọ ma ghi ye gbe o. Iyo. Oye ye mẹ o. Umọbiẹ ma ghi rẹn na ye. Umọbiẹ ma ghi rẹn na ye o. Sumẹ yi mẹ o. Ye guẹ. Ye guẹ. Ye guẹ. Ye guẹ. Ọna khọkhọ. Ẹ, wa ghi vbe suẹn, a na vbe mẹ wa ya suẹn. Khọkhọ mwẹ eva wa wa gbele na. Ọkhọ ghi mẹ, a wa ya suẹn, ọkhọ ghi mẹ. Eva o, ya wa re. Eva wẹ wo na re, ya wa re. Ọ ya deghẹ ẹmwẹ ọkhọ. Ẹ ti ya yọ ni na, yọ rẹ na wẹ ni gba wẹ. Ẹ na do ọkhọ mwẹ, ọ wa lo mẹ otọ. Iwe wa gba obọ nọkẹ na bẹ o, gbẹgẹ nọkẹ obọ nọkẹ. Eva o, eva ni wa kẹ vbe ọkhọ mwẹ, ọ wa wo na. Bo wa wẹ wa. Ugbegbe ọkpa na. Okpia vbe okhuo. Ya bo wa, i ka wa, wa, obẹ, i ka wa ya. Ọni wẹ fianfian ma vbe. Ọ gha kẹ ibiẹka na ni zẹ ikuobo giẹgiẹ, ọ ya wẹ emwi mu fua. Iran ni zẹ ikuobo. Owi mẹ na so, a na so azọ bua. Ẹ, mẹ khian danmwẹ ebo. Ẹ, mẹ owi mẹ na do danmwẹ ebo. Iran ghi rhie suẹn na yọ ọkhọ mẹ, ọ wa gbele ọkhọ mẹ eva wa wa. Rhunmwuda iran khian suẹn okhuo. Erriọ amwẹ wa ẹvbo na. Erriọ amwẹ wa. De khian ye vbe ye, ugbadiẹ khian nọ rhunmwuda ye mwẹ ghe ọ dee na. Ovbi arrie-owa ne uwa lẹ ne u rhie mẹ wẹ emwi ọvbehe nọ, ovbi arrie-owa ugbadiẹ nọ. Wẹ yayi. Nọ ugbadiẹ nọ nu. Ẹni ugbadiẹ na wa yọ mẹ ya sọ. Ọ khẹ gbọmọ igbo kpa. Ugbadiẹ nọ nu ovbi arrie-owa ni la owa ni mu egbugbo. Ugbadiẹ nọ. Wẹ yayi. Nene ugbadiẹ, yẹn mwẹ ki tuan. Ugbadiẹ. Wa o. Wa o, ugbadiẹ. Ebe na ya de, ebe ghi sunu yi, abiọmọ ma ghi rẹn ọmọ, agbẹnọgbẹ mu ẹnọ mu. Lọnu ye guẹ ghi rre, ye guẹ ghi rre o, ye guẹ. Aguagua! Aguagua! Agua! Ghọmọ, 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 ghọmọ! Ẹsisa mu ghọmọ! Ghọmọ! Ike! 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 Nyẹmọ gbogbo ẹrua ya, gbogbo ọmọ! Ọmọ! Hey! Hey! Ike! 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 Yẹdọghọ. Yẹdọghọ. Iye o, iye mwẹ, ẹvbo wa dee o. Ẹvbo, ẹvbo wa dee o. Ẹvbo, ẹvbo wa dee o. Wa na se, wa se, wa se. Iye dọghọ. Ọna ire nọ. Ọna ire nọ. Wa kiri vbe sunu na. Ẹi nọ. Wa kiri sẹ ẹvbo yi. Ọguọghọ filẹ kua. Ọguọghọ filẹ kua. Ma ye vbọrọ jọrọ wa na. Ijọbọ nu ye. Ijọbọ nu ye. Eni mẹ sẹ na, mẹ sẹ na khian. Ẹ wo koko ẹ, iya wẹ ni igho. Mọ si ye gba, mọ sẹ mwẹ igho a. Mẹ ma kpọlọ gbe na khian. wẹ Osazuwa ne ọ yan mwẹ. A i wẹ ne u sirri a, ẹ to a khian wẹ. Enogie! Ẹtota yan mwẹ, Ẹtota yan mwẹ. Ẹtota yan mwẹ. Iye, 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 ah, ah, ah. Enogie kpọnmwẹ o, Enogie kpọnmwẹ o. Ah. Enogie, ubulọmọ o, ubulọmọ o. Enogie, wo wọn nana, u mwẹ gbe o, u mwẹ gbe o, gie mwa. Ah, Enogie, wọ yan ẹvbo, wọ wa wọ nana. Enogie, wọ wọ na. A ghẹ ru o, a ghẹ ru o, ghẹ ru o. Enogie, a tọ kpẹre. Enogie, a tọ kpẹre. Enogie. U miẹn emwi ne I miẹn, miẹn ne Osazuwa miẹn. Ẹwe ne imẹ tobọ imẹ koko, ọ ghi gu mwẹ guan vbe owa. Ẹwe mwẹ ọkpa, I khian ne okhuo na ne ọ rhunmwuda vbe odọ nẹ. I ghẹ khian kpa vbe owa rre na, ne ibiẹka na muẹn, ne I muẹn dee. Ẹ i di rre owa dọghe isegba ne ọ mu. Ne I ya mu ẹwe dee, de emwi ne unu ẹwe ma dekan ogie mwa. Ẹ i na wẹ wẹ, u yin ọgbe. Ẹwe khian ghi vbe khọ wẹ imẹ ne Osazuwa ghi mẹ vbe yin ọgbe. Mẹ ke gha ọghe, wa ghi biẹ kan nẹ lẹ ẹzẹ wẹ dẹ nọ rre iyoko wa mẹ ba. Ẹ i na wẹ ne I biẹ. Kẹkẹ ne ekpoko ni ya kuọ ọkọ ni ye Enogie. Egbe na ya die egbe. You know, a do gu ọmwa ekpoko na wa, ẹkpo ni la ike fiẹn rre, ẹ ovbi ẹkpo kherhe, ọghọ gha guọghọ, dia filẹ kua. Ẹwẹ, ọ na ya gu mẹ guan. Sẹ hia, ọ wẹ irẹn mu osẹ egbe na khiẹn. Godegbe. Ghi irẹn osi usẹ yọ mwẹ egbe ni na mu irẹn khiẹn a. Godegbe. Ẹi na ifẹko rhie obọ ye iriri, iriri ye otọ evba na tua sẹ. A wa wẹ ne imẹ sirri ẹe. Te irẹn osi usẹ yọ mwẹ egbe ni na khiẹn. You know, ehi mọ kpa ọna, ẹ ya rhie owẹ gbe owẹ ogie mwẹ na gha dee. Enogie. Osazuwa. Ogie mwẹ wa tọ kpẹre. Ovbi na do wa mwẹ nẹ. Mẹ i mudia. Ẹ ukpẹ ko vbe oke ni ota yi. Oke ni tota yi a. Emwa ta gele vbene hin. Emwi ne orhiọn ọkpa miẹn, ẹre ọ ye miẹn. Emwi họn, evba ro mwẹ miẹn, I sẹtin nẹ, ne I ye obọ kan rẹn kẹkan. Sosa, lare, wa yo. Sosa, ẹ bọ viọ wa. Vbene ọ na wa kan sẹ na, uwu rhie mwẹ lẹre. Sosa, vbene ọ na wa rhie asẹ na, Sosa, uwu rhie mwẹ lẹre. Ne I ke guẹ gui ba ẹmwẹ okhian sunu okhian na. Uwu hẹn mwẹ, u rhie mwẹ lẹre. Uwa miẹn emwi ne u miẹn, Sosa, ẹ tutu mwẹ o, unu ne I yọ ọmọ mwẹ, ọ ya gbe ovbi ẹre guan o. Ye ọnise, ọnise, ọmọ egbe mwẹ do rhie evba mẹ. Ẹ vba ru owa ne u ya mu, a khian, ọmọ evba ya mu. Mẹ wa. Ẹ vba ru owa ne u ya mu, a khian kẹ rhie evba. A khian. Uwẹ khian sẹtin sọfurre ye emwi ne ọ rre otọ na. Ọ ma mu uwa, orhirhi ma gbe kuọ uwa, wa na ya guọghọ ruẹ zizi. Ẹhẹn, iye ruẹ vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre, a mobọ ru wẹ, wa khian miẹn ru. Mẹ ọre usun ukọ ne Ẹziza ya khaekhae ne egbe ẹre. Ma ka ye obọ sẹ ekhae ma uwa, uwa rrie ẹgbo, sokpan ẹre uwẹ ma miẹn. Banbanna nian, I rre do khakhae ne Ẹziza. U tọrọghe, ugbẹn wa miẹn nian wẹẹ ẹtin Jesu tuorre yan otọ na nẹ, ẹtin ọkpa i rrọọ ne ọ khian sẹtin de yan rẹn. Ẹẹn, te u ye guan. Uwu wegbe. Ẹẹn. Ọmọ ne ọ gie Jesu yi, ẹtin ọkpa i rrọọ ne ọ khian sẹtin de yan rẹn. Ugbo ya fẹẹrẹ ne u filo rre, ibiẹ ya guẹ vbe ẹtin Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan. Jesu, Jesu ne Ọba, wẹ sẹ, wẹ sẹ, ukpọn mwẹ ọghuẹ, orho mwẹ ọghuẹ, uwẹ ne ọ ye uwẹ yi, ẹ i de ra wua, ukpọn mwẹ ọghuẹ Jesu, ukpọn mwẹ orho mwẹ, Jesu Kristi. Ẹziza lẹvbo, Ẹziza lẹvbo. Ebe na ya dee. Ẹziza lẹvbo. Ebe ghi sunu ye. Ẹziza lẹvbo. Abiọmọ ma ghi rẹn mu. Ẹziza lẹvbo. Ṣé kí n yin egbe wẹ? Ọmọ kì í di. Ifeoma. Itọlọmọ wa ẹnẹ vbe ẹvbo na. U wo mẹ mwẹ. U wo mẹ mwẹ. Mẹ a ghi ya khian emwi ya o. Iziegbe wa mwẹ. Iziegbe. Iziegbe. A ma ya biọbiọ. Iziegbe. Ai, wẹ ne Iziegbe vbe na wa fẹ mẹ a. Ai, mi a fẹ ne Iziegbe. Iziegbe wẹ. I ka mu sẹ gie ọkpa, I ka mu sẹ gie okhuo. U wo mẹ mwẹ. Ọ diẹn do ya ha musa. Ọnise. Zigbe ọ gha guan. Ẹ ghi guan o. Zigbe wia. Ọ ghe mwẹ o. Ọ gha guan. Wa ghe mwẹ. Ọ gha guan. Zigbe na o. Báwo sunu? Ghe mwẹ o. Ghe mọ. Ọmọ kì í di. Ẹ ghi guan. Sasa. Ọnyẹ ọ. Báwo ni ni Zigbe? Wa yẹn do ya. Ọna yẹn do ya kpọnmwẹ wẹ. Wẹ nene ne owọ mwẹ. Mẹ do ya kpọnmwẹ o. Emwi arọ rẹ na sunu vbe ẹvbo. Mẹ ghi do ya sa o. Vbene ẹvbo na ye na. Vbene ẹvbo na wa ye na. Vbene ọmọ na wa sẹ. Ohan ẹ mu imẹ o. Ima vbe. Ọna kpẹ mọ o. Ọna kpẹ wa. Ziegbe, ziegbe. Ziegbe. Wẹ ya sunu ẹ. Iya ta. Asọ ya rre, I na wa gui, na wẹ, ọyẹn vbene ẹvbo na wa kan sẹ na. Eba di owa vbe asọn na. Ẹ na, ọ wẹ mwẹ, ẹ ni siẹn na, ọ ma, ọ ma, de isẹkẹ hẹ ya, dọlọ ne ọ rre ẹvbo na, mẹ a miẹn ọẹn. Erha wẹ a la owa o. Sasa. A gu mwẹ dọlọ evba, ẹ na wa. Mi wa họn, iye, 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 ọmọ wa te gbagada. Iye do. Erha miẹn agbọn mwẹ sẹ na. Gọmọ ghẹ wa gha. Wa gọmọ o. Ima vbe. Ọna rhie ma wẹ, ọ te ya fẹfẹ na miẹn, a biẹ biẹ odin. Iran vbe mwẹ, wa ghi ghe mwẹ vbe ne I ghi ye vbe agbọn. Wa ghe mwẹ o. Ya ya mwẹ khian odin nẹ o. Osa kpa yẹn ti. Osa yẹn ti. Osa yẹn ti, Osa yẹn ti. Jima, ghẹ lele, a miẹn emwi ọkpa ne a khian dekun uwa agbọn na. Sokpan Osa ne u da zẹ ne ọ yi mẹ vbe uwẹ. Ọ wẹ ma gha yi irẹn yi, ọ wẹ koko koko ne ima gha la gberra, I gha miẹn ima fan vbe uwẹ ẹre. Ọ wẹ kọmwakọmwa ne ọ rhirhi vbe sobọ orhu irẹn nii, vbene ekhọe na wan, I gha kie nẹ. Ọ na wẹ ne ima kie abe ima rre, I gha gbinna ne ima vbe ẹkhokho kevbe azagba, deghẹ ima na yi irẹn yi. De Osa gele rrọọ zẹ edunna buan? Wẹ gha wẹ ne iran dẹ, wẹ vbe gie gun mwẹ? Wẹ vbe gie gun mwẹ a? Wẹ gha wẹ ne iran dẹ ghẹ? Ya, a ma gberra mwẹ. Wẹ na khin imẹ wa na. Na wa ligirigi la na. Wa Ovbi ebe mwẹ, ọ rhie mwẹ obọ. Ẹ te uwẹ mwẹ na gberra mwẹ. Egbe vba wẹ. Gberra mwẹ. Ọ wẹ na bọ na khin na gberra mwẹ. Ẹziza ni mẹ rẹn vbe ẹvbo na. Ẹ i ma ya ga. Wẹ ghi rre nian wẹ rhie ovbi ebe mwẹ obọ. Ne u ya do a rrie ẹvbo, ne u ya do a lighi ẹvbo gberra mwẹ. Ha? Gberra mwẹ. Uwẹ ya khẹ egbe na, wẹ ya khẹ egbe vbe akpọ na gberra mwẹ. Ẹ te uwẹ mwẹ na. Ẹmwẹ mwẹ wẹ ye na, mẹ bẹghe ẹre ni. Ẹ wẹ rhie ovbi ẹghọ mwẹ obọ ya guọghọ imẹ ẹbọ wa. Ẹ wẹ, uwa ya ta. Wẹ, ẹmwẹ ke ne uwa lọ rrie, uwa ya ta. Wa sẹ a e, ẹmwẹ mwẹ gha da dee, ẹ kporhu. Ẹ oghe. Then wa gha ghe ukpọn rhie fua vbe ẹkun, wa i kẹghẹ ọmwẹmwẹ nẹ. Irẹn ru wa gha fe na ya fe nene. Jesu ne ovbi ẹdẹ, a ye ta lele inu ghi nọ ne imẹ ne ọmwa kẹkan, sokpan wa gia ghe Osanobua winna na nian. Ọlọghọ. Udazi, akpamakpaye, uwẹ sẹ vbe egbe ọmọ na ne ọ tota na. Ikpọnmwẹ, irhovwẹ, ye ẹghẹ ne ima ye na. U miẹn oghọghọ ne iye ru, ọ lọghọ. Ra oghọghọ ne erha ru, ọ lọghọ. Ne irẹn vbe ru, baba, si ẹre ya mu sotọ, baba ne u ya bọe. Wẹ ọ tae, wẹ ima ru uwu ọlọghọmwa, u gha miẹn ima fan. Uwu ima gha sẹ obọ, u gha kie ne ima. Baba, mẹ sẹ obọ nian, baba, vbe egbe ọmọ na, ne u kie mẹ, baba. Edogban dogban ne eghian winna vbe egbe, baba, I wẹ ne u miẹn fan, ne agbọn miẹn eke na do ye uwẹ yi. Ne iran miẹn eke na rẹn wẹ ẹtin uwẹ ne Osa, ọ gele sẹ. Baba, rhie ẹtin ruẹ ma nian, ne a la egbe ọmọ na do rhie uyi ne uwẹ, ne a la egbe akpọnmwẹ ruẹ, ne a la egbe ẹzan ruẹ. Wẹ ọ khare ne I gele do winna iwinna na vbe otọ na, ne emwa ni bun miẹn eke na ye uwẹ, ne iran miẹn eke na rẹn uwẹ sa yọ. Udazi, do rhie ẹtin ruẹ ma nian vbe egbe ọmọ na. Ye egbe ẹre fu rre nian, baba. Udazi, lahọ, winna iwinna ruẹ. Rhie ẹtin ruẹ ma, mẹ nọ nian, baba. Vbe eni erha, vbe eni ọmọ, kevbe orhọn ne uwanrẹn. Baba, rhie ẹtin ruẹ ma. Gberra mwẹ. Wẹ sẹ, ta wẹ ye kue mu mẹ, ka wa. Wẹ sẹ. Salute. Uwẹ gberra mwẹ na mu wẹ, a mu ẹvbo na nẹ mu mwẹ, ẹghẹ ne ekpe, etẹ na sọn ya ma ni kpe, e mẹ ya ẹghọ mwẹ ne ọ rrọọ khan na ẹko. A mu ẹvbo na nẹ daji. A, imẹ a miẹn ko rhie ebe ne ọ mu mwẹ na. A mu ẹvbo na nẹ daji. Azẹn nọ. Ẹnu miẹn na, ẹ yọ kpa khian. Ẹnu wẹ miẹn na. Wẹ miẹn to ne ọ ma ni kpẹdẹ. Ẹ mẹ wa kpọn mwẹ. Osanobua. Baba, wẹ sẹ Osanobua. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ne a vbe sẹ oghe na ka la gberra, ọ gha tọn. Ne a khian la na vbe evun nọ. Ọ biẹ ọmọ, ẹ gha ọmọ ya mu vbọ na, ọ gha yẹn a lẹ, ọ gbe yẹn a lẹ. Rhunmwuda ne I gu tama na na gie eva mwẹ, ọmwa ọvbokhan na vbe gberra mwẹ, ọ wa khikhi avbe alala gbo ne ẹ khian fo vbe otọ dẹ. Ọ wa, ẹmwẹ wa la ẹvbo ma ghi fo. Uhunmwu a gie ọvbokhan na gberra mwẹ re. Ọ ghi dọ na mu orhu yẹn rrie ẹvbo, ne ọ do gha guọghọ ima ẹbọ, guọghọ ima emwi hia ne ima mu ẹtin yan vbe ore na. Vbene emwi na wa vbe rẹn dee na nian, ma i te bu ẹbọ ne ima ga, a ya nọ ọta. Sokpan ghi miẹn ẹbọ na ga nọ ọta nian, ne ọvbokhan na do ya mu emwi ne ọ mu rre do ya guọghọ ẹe. Ọ mu ẹvbo na rre, ọ mu uhunmwu datọ, ọ fi ẹvbo rrie, mẹ ma ghi rẹn eke na ghi rrie. Ao, a miẹn emwi vbe gberra mwẹ ra? A miẹn ọmwa ne a miẹn emwi wẹ re. Ẹhẹn, vbọ ghi sunu na? A miẹn ọmwa ne a miẹn emwi wẹ re. Ma, sokpan vbe khin mẹ, Imẹ a te zẹ vbe owẹ ne ima ya mu iyo na ma Enogie. U na ya mu ma Enogie, rhunmwuda ọwanrẹn a na gualọ ruẹ. Ogieva mwẹ, ẹtọ ni vbe te odẹ. Sokpan wẹ ọvbokhan na, wẹ ọmọ ovbi ebe ọkpa ne ọ rhie khian ne ọ ya re vbe ima vbe ore na, na I na gu emọ na biẹ guan rhọkpa ghi rhie ẹmwẹ ọmwa, ọ na miẹn nene egbe. Sokpan nene ovbi ebe ne uwẹ kha na, ọ ya vbe rhie iyobọ ne imẹ so ne ẹvbo na. Ọ ya rhie iyobọ ne uwẹ a? Ovbi Idemudia ne egbe ma rran ẹdẹrriọ, ovbi ebe na wẹ ọ rhie kan rẹn, ne ọ zẹ vbe Osa ye Osa rre na. A wẹ vbe ya rhie iyobọ vbe ne idunmwu ọgbọ vbe odẹ ne a la ye odẹ zẹ. A wẹ vbe ọkpa odọ. Ọ ya rhie iyobọ ne ọ ma vuọn vbe nene ovbi ebe, vbọzẹ ne ọ ma na ya dọlọ ẹvbo na yi? Ẹvbo khian otighi ghẹ oyanghan, ẹvbo ya lighi. Ọ sẹ ne ọ ma na wẹ na miẹn ẹvbo na vbe rẹn nẹdẹ. Mẹ khe Enogie vbe wẹ a? Ọ wẹ kakabọ sikẹ Enogie sẹ. Ọ sunu. Ẹ baba wẹ yo nọ. Ikowa. Khian wẹ nọ wan. Arowa. E ghi rua vbene na rua gbe orhiẹ ki rẹ. Arowa na. E ghi rua vbe yo, e rua vbe. Ẹvbo na kan nẹ. Ẹse a kpọnmwẹ ruẹ. Ẹse, ẹ ye wa kpọnmwẹ ruẹ o. Wọn. Wa ye sẹtin wẹ. Wa ye sẹtin wẹ gberra mwẹ. I ma ru. Wọ si okhuo ne ọ rre otọ na. Wọ si amẹ ne ọ gba ẹre ya na. Wa na wẹ, wa i ghe mwẹ, wa ma mu mwẹ. Ne uwa ke tẹ mwẹ ziza iguan yọ. Ne uwa ya ke filo unu iguan yọ. Ma wa gba mu mwẹ ọkpa ke na si yi a. Uwa i na miẹn ẹvbo ovbi mwẹ, ọ wa ghi ya fi ohan ne Eziza. Wa na ne Eziza do mu mwẹ ọmọ. Eziza, what is that? Ovbi mẹ, ọ wa ghi ya fi ohan ne Eziza. Ẹtin Osa ne ovbi mẹ. Ọ lọghọ o, ọ lọghọ. Ọsẹ, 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 ọsẹ. Kemwikemwi ne u rhirhi tama mwẹ, I khian gie ẹdẹ mwẹ, rhunmwuda wẹẹ, I la odẹ vbe ẹdẹ ne odẹ tua kọn. Sokpan emwi ne I gha ru ni tama Idandọ ghẹ, ya sẹ egbe uwẹ na, ọre wẹẹ, ẹtin rrọọ ne ọ sẹ Ẹziza, ọre Osanudazi ne ọ rre ẹkete, ne ọ ya agbọn ye ẹrinmwi, ne ọ ya uwẹ ye imẹ. Kọmwakọmwa ne ọ ma ye Osa yi, ne ọ ma kie orhiọn rẹn, ne Osanobua ya winna vbe ẹdẹ agbọn rẹn, ya sẹ egbe otọ ne ọ rre ẹvbo na, a i re ye ifi mu ugbo rẹn, ukpo agbọn ya re ye. Ne ọ ma rre ẹdẹ agbọn rẹn ne Osa, ukpo ọre yeye. Ọnii wa do tama mẹ a Gberanmwẹ. Ọnii wẹ a do tama mẹ a, ọnii ẹkpẹbọ wa wa mu rhunmwuda o. Ne akpọnmọ rhie a dee na ke a rre ẹvbo na, I rhie ẹdẹ agbọn rẹn ne Osa. Nene I mu ọmọ. Wẹ ghi si okhuo Ẹziza nẹ nian, Ẹziza i mu ọmọ nian, u na wẹ ne u mu Osa gua, ọ ya lo mwẹ. Te I gbe do khama ruẹ wẹ, ukọki ne ọ gba khẹ ẹdunmwu ya. Te I gbe do khama ruẹ wẹ, oke ma na vbe gbogodo khian khian. Imẹ ghi tama uwẹ na. Te imẹ ghi tama uwẹ na. Ẹtin ọ vbe rrọọ ne ọ sẹ Osa o, ọ vbe ghi rrọọ o. Imẹ do khama ruẹ wẹ, ma wa gba gbikidi nian. Wa gba gbikidi do khian ya. Wa gba gbikidi do ya. Ya khama ruẹ wẹ, ukọki ne ọ gba khẹ ẹdunmwu ya. Mẹ wẹ khian bọ Ẹziza ni nian. Ma bọ ẹre nian. Ma khian jo, ma khian jo, ma khian jo, ma khian jo, ma jo ya. Ya khama eni wan. Ya khama eni wan, osinmwi vẹ. Akhuọrẹ! Mu egbe, mu egbe, mu egbe, mu egbe, mu egbe. Iye mwẹ, iye mwẹ. Bọda o, bọda o. Iye mwẹ, iye mwẹ. Ẹgbọ, ma rẹ ghe o. Wa vbe tie ọmọ na. Egberanmwẹ vbe ya, Gberanmwẹ, Gberanmwẹ, Gberanmwẹ. Osanobua la oghogho, do miẹn mwẹ fan, ẹ ye ekhue mu mwẹ sa ne erha mwẹ. Do rhie ẹtin ruẹ ma, ne ivbi agbọn na miẹn eke na rẹn wẹẹ, ẹtin uwẹ ne Osa lo vbe otọ na, la oghogho Osanudazi lahọ. Yọ wẹ Jesu. Wẹ ka sẹ! Wẹ i dia. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Wẹ ogie na tie mwẹ, ẹ i na rre. Vbe ọ sunu ogie mwa, vbe ọ khin, vbe ọ lọ gbogbo. Ẹmwata ne ọ ghi mẹ ọnẹ mwẹ ruẹn. Vbe ovbi ẹghẹ ne ọ ma he kpẹgbe gha dee. Emwi ne ọ ma he sunu mwẹ ẹvbo na. Vbene a ya miẹn ọre hẹnẹdẹ, ẹ i gualọ. Uwẹ sẹ ogie mwa, ẹmwata ẹre nọ, ẹvbo hia rre vbe ọ sunu, sokpan ne I khama ruẹ, vbe khama ẹvbo hia, wẹ i mẹ mwẹ iyovberre ne ọ gie ọbo, iyovberre ne ọ miẹn agbọn miẹn ẹrinmwi, ne ọ ya ẹrinmwi ozorre. A gha miẹn vbe ọ rre vbọ, a gha miẹn vbe ọ rre vbọ ogie mwa. Ẹziza ne ogie ọbo rẹn sẹrriọ, wẹ i mẹ mwẹ ne iyovberre gha vbe sẹtin ru ẹre. Ọ na vbe kha, ọ na vbe zẹ mwẹ ne imẹ gha ru nuẹn ne I gha ru ọre vbe ẹvbo na. Iyovberre, iyovberre mwa ne ogie ọbo, iyovberre mwa o. A gha ya rinmwi ne vberre, iyovberre, iyovberre mwa ne ogie ọbo, ogie mwa gha tọ kpẹre. Emwi rre ma miẹn khama ọnrẹn. A rre miẹn wẹrẹ, ọdiọn ma gbe iye ne obodo ghẹ, ogie ọbo hia rhọkpa ghi obọ, a wa. A vbe miẹn vberriọ wẹẹ, ọbo hia wa lovbiẹ viọ uhunmwu ghe kọkpara. Vbe ọ sunu, vbe ọ lọ gbogbo, vbe a wọ khin na. Ẹmwata ẹre nọ, Ẹziza ne ogie ọbo, ọ sẹ ukuarọ yọ, ọ mu ohu yọ, sẹ hia, ọ na mu uhunmwu gbọrọ ba ẹre. Ọ do ya filo emianmwẹ, usẹ, ọlọghọmwa, asidigiẹn, ọ na filo okhuo ẹvbo ke uwu ke hia fẹẹrẹ. Ne a na miẹn wẹẹ, ọbiọmọ ma ghi rẹn ọmọ ya mu. Ẹyẹn lẹ, ọ gba ẹyẹn lẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Sokpan rhunmwuda ghi mẹ mwẹ ne iyovberre, iyovberre ne ogie ọbo, a gha miẹn vbe ọ rre vbọ. Ẹ i na wẹẹ, khian khuẹrhẹ ogie mwa, khian khuẹrhẹ. Ẹziza ne ogie ọbo, ẹko khọe yọ sẹrriọ. Vbe Ene ẹvbo na rẹn wẹ a i ye ọrriọ vbe mu igiẹ, a na mu ọrriọ vbe rre, do gha rhie atọ rhie akhunmwu. Ogiemwa, Ẹziza wẹ te a re da suẹn, a re da suẹn gha mu ọke hin, egbe ma he wu ọmwa. Na lahọ Ogiemwa, ọ wẹ ne ọ dee, omuyan muyan na miẹn ikelisan ọre nọ. Yo vbe dee. Ogiemwa tọ kpẹre. Uwẹ sẹ. Vbe Ẹziza ghi wiẹ ko mu ohu, ne a ma ho ya fẹ a do gha miẹn ẹvbo re. Vbe ọ khuẹrhẹ ghi a ya rrọọ ẹre na, ne imẹ miẹn na ẹtian gha vbiẹ ẹse. Vbene ọ re ye na, I miẹn ovbe. I miẹn ovbe, I miẹn ovbe, u gha ghi a kere yi, ne u lahọ. Ẹvbo sobọ mwa ma, ẹ ra nẹ erhuẹn. Ne u lahọ. Ẹdẹ nọ gie mwa. Ẹ gie a ya rrie. Ghẹ gie a ya rrie o. Ẹziza gha khama ima vbene ọ ye hẹ. Ne u lahọ. Iyowẹrẹ ne ọ dia obọ Iyowẹrẹ. A na ye emwi na vbe rre Iyowẹrẹ. Iyowẹrẹ. Enu ye wẹ ghi rre. Ye wẹ ghi rre o. Ye wẹ ghi rre o. Ye wẹ ghi rre o. Ogolo kpabọ ẹte fi. Ye wẹ ghi rre o. Ye wẹ ghi rre o. Ọre vbe na ya dee. Arokin, wẹ ne u rhie ekuẹ ma, khama mwẹ ọmwa ne u khin. Mẹ ọre otibẹ Ẹziza ne Ẹziza gie ye odẹ. Ogiemwa, Ẹziza ne u gie ne ẹyẹ ho mwẹ egbe, I ma wẹ I tuọ, wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Tunmwu. I rre do tama nian ne uwẹ gie emwi ne ọ sunu vbe azẹ we, ne ọ sunu vbe azẹ ọkhọkhọ. Ọ yi ma mu ẹwu na nuẹn, zẹ vbe akpaghi ima ne u mu yọ do ya khẹ ẹvbo na, zẹ vbe ọnrẹn Ẹziza ne ọ ghi gba aro ghe ẹvbo na. Emwi ne I rre do tama nian, ọmọ ni ghe gberranmwẹ, ne ọ si olighi si oyan ghan vbe ẹtin ye otọ na, ne a na miẹn vbe otọ na ma ghi de rẹn. Ya sẹ egbe ọnrẹn ne ọ ka rrọọ, te ọ ye uhunmwu khiọre. Emwi ne I ghi ho ni do tama ruẹ nian, ọmọ ni ghe gberranmwẹ, ghẹ gie egbe ọkhọe vbe asọn, ghẹ gie egbe ọkhọe vbe avan, vbene ọ ya lighi otọ na rua. Ne ọ na rriọrriọ vbe mwẹ obọ ne iran na ya guọghọ gua ni rua, ne a na ghi miẹn wẹ ke ọmọ obọ ke ọmọ owẹ, iran ghi ghẹ Ẹziza sẹ emwi. Emwi ne I rre do tama nian, u gha rrie ẹguae ne ogie na, ne u ya tama rẹn, ọ gha ro na werriegbe miẹn ẹvbo na rẹn nẹdẹn, ne ke ọmọ obọ ke ọmọ owẹ werriegbe gha ghẹ Ẹziza sẹ emwi, ne iran werriegbe gha kpe gae zẹ vbe ẹbọ ẹvbo na, ne ọ ya mu ọmọ ni ghe gberranmwẹ, ne ọ rẹn ẹmwẹ ne unu. Vbe ọre a re da suẹn, ọ gha lọghọ ekhuọkhuọ, lọghọ ẹbete, uyẹn sẹ egbe uyẹn ẹghẹ ne ovbi iye ne ọ ya ru miẹn. Ena ya ọ ya mwẹ do dia khẹ wẹ mwa, ne I miẹn ena ye ẹtin eso wẹ. Ẹziza nọ, enẹmwẹ nẹ ẹrinmwẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. I gha ru vbene uwa gie. Ẹwu na ne uwa mu yọ mwẹ na, kevbe ẹdẹ ne uwa mu rhuẹ mwẹ, I khian ye khuẹ ẹre muan hiehie, I gha ru vbene u gie. Ẹziza ne ọ gie ne ọ ya ho mwẹ egbe, ẹmwata ẹre nọ, uwẹ sẹ. Mẹ wa nẹ mwẹ mwẹ. Ohẹn, ẹ ọ rhie ẹguae do miẹn. Evbọkha rre, emwa ye ruẹ rre, I ma mwẹ eke ne irẹn dian ruẹ mu kọ yi. Mẹ i na ghẹ re, na wẹ ne I nẹ mwẹ. Mẹ nọ. Ogie mwa dọmọ, vbe ohan ghi ya dunmwu rre? Ọmọ ovbi. Atọkpọ ghi nọ. I ya ye ọmọ na ghẹ egbe na nẹ, ne ọ ma rhie ọrriọ vbe erriọ ẹvbo na, do gha ru uku vbe ẹvbo, ne iran na ru sẹrriọ. Ya guọghọ aro Ẹziza. Ọghe gha rre nian. Ọghe ghe ọmọ na, u ghe gbe erha mwẹ. Gha gha ho ne ẹvbo na dẹn, na miẹn ẹvbo na ẹnẹdẹn, ne ẹvbo na ma sayọ. Ọmọ na ghe gbe erha mwẹ ghe ta, a mu ẹmwẹ ne unu ejotọ. Rẹn na ta ẹmwẹ na, I ghẹ re do, I ghẹ re. Mẹ ke ne sẹtin ọnrẹn mu kọ yi. Ọ wẹ vbe ne a ma na ru vbene irẹn khare na. Ọ wẹ vbe ne a ma na ru vbene irẹn khare na. Ọkpọkpọkpa nọ, ọre odogbo sẹ ọmwa iyan. Ghẹ te ẹvbo hia khian vba vbe egbe. Ọ wẹ ẹyẹn gha lẹ, ọgbọ ẹyẹn ghi gha lẹ, ẹyẹn ya tie ruẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Ọre ovbi etẹn do, vbe orhuọn ọkpa ka ru sẹ do. Erriọ vbe nọ, wẹ ne ọ ka ru ẹzẹ, ọnrẹn vbe ne ọ dinmwi hẹ. Ogie mwa, ohẹn ọre a wẹ ma mwẹ ẹvbo na. Ma ma ebe ne a miẹn ya ru, ma ma gha khian, ma ma gha dee. Ma ghẹ ya miẹn wẹ vbe ya fuan ma vbe orhuọn ọkpa. A ye egbe ba ne ọ gha ogie mwa. Imẹ miẹn uhunmwu imẹ. Iye, wa ho khian vbe ẹvbo mwẹ. Ẹmwẹ wẹ ya mwẹ rre ọmọ. U miẹn okuo ne ọ dee. Wẹ ka la vbe mwẹ kẹkan ni khin. Ne kankankan ne ọ wegbe. I ma rẹn ne ọ vba wẹ, okuo ne ọ dee na wegbe gbe ovbi mwẹ. Ọ kan sẹ ne u la gberra, ena bu wẹ a dee. Iye ruẹ ẹse, wa wẹ ẹmwẹ ọmwa vbe igiọdu ne u rhie mẹ. Sokpan ẹtin rrọọ ne imẹ rẹn ne ọ sẹ ẹtin ne ọ rre otọ agbọn na ya sẹ ne uwẹ lo na, ọnii Osa ne imẹ ga. Odẹ ni ghi yeye. Ọmọ, wẹ gele Osa na sa yọ a? Irẹn ye. Ma ovbi mwẹ, a deghẹ uwẹ gele Osa, emwi hia ne u la gberra kẹghẹ a dee ovbi mwẹ, ẹghẹ sunu, u rẹn Ya sẹ egbe okuo ne ọ dee na mwẹ. Osa na, ne uwẹ guan kan na, ẹ ya yi, rhunmwuda ebe ya fẹ ni lo vbe oha ni rrie agbọn, Osa na ye hia. Osa ye erhan, Osa ye rri. Ma ye Osa na vbe mwẹ. Iye, wẹ mwẹ Osa na? Iran vbe mwẹ. Sokpan ọkpa ghi nọ, ọkpa te a viọ owiẹ na khuẹ. Ukpa yan owa rre, ukpa yan owa rre ovbi mwẹ, u gualọ ẹre gha rrie. Ma o, ne okuo na do vba ruẹ. Ma o, ovbi mwẹ. Wẹ ru, do vba mwẹ vbe ọgua, I miẹn na winna nuẹn. Wẹ sẹ ye, irẹn ne u khare. Ọkpa ne irẹn nọ ruẹ ke do gha dee, a mobọ khin. Ọ gha sẹ vbe ovbi mwẹ, u gha rẹn mwẹ. Zẹ vbene I tae dee ke ẹdẹ ọ gha dee, ọ gha sẹ ẹghẹ, u gha rẹn. Ọ ma, khian owiẹ. A khian ovbi mwẹ, mẹ ya lovbiẹ. Ivbi ne I gha mu uwa nian, ọvbokhan na ghe Gberranmwẹ. Wẹ ghẹ mẹ gu mwẹ baba. Wẹ ghẹ mẹ gu mwẹ. Ọmọ ghẹ gha na. Aruowa, wa tuẹ ima. Àwọn ọlọpàá Aruowa na. Egberra ma gualọ, enogie wẹ ma nẹ mu rre vbe ẹguae. Vbọ sunu? Tama mwẹ. Okhuo na Egberranmwẹ vbo? Ẹre owa. Ẹdẹ ma gbe vbe ọkpa yan owa rre sisẹ ọsiẹn, ẹre owa. Wẹ ya ye Egberranmwẹ ru owa na. Ẹre owa. Ẹ vbe a to ghe ma wẹ a. Wẹ vbe sunu, iyayi ọ ma wẹ emwi rhọkpa. Na mwẹ ẹbo khian. Ka. A wẹ je ma wọn ehe. Irhu egbe ne ogie iran da wa kpa banbanna banbanna. Vbe iran kha ẹre? Wẹ kpa rere wẹ a rre do vba iran. Iran wẹ iran gualọ Egberranmwẹ khian. Egberranmwẹ? Ẹn. Vbe iran wẹ oyi? Iran wẹ ne ogie wẹ ne iran tie ẹre ghe iran nẹ mu ẹvbo ẹguae. Ọ de Egberranmwẹ? Ẹn. Okọ mwẹ. Ah! Iran wẹ vbe yi? Ẹhẹn. Aja, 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 aja. Ọ bọ wa. Ọ bọ wa vbe na. Egberranmwẹ, ọ bọ wa vbe na, Egberranmwẹ. Ọvbokhan mwẹ, a i yu ẹ. Ọ gha ma na wẹ, ọ wẹ erhuan egbe ne ogie, ọ wẹ iran gọlọ wẹ a die emwa na, wẹ iran kha wẹ unu, wẹ iran die ẹguae ne ogie. Wẹ tunu wa oyi. Erhuan egbe ne ogie. Ẹhẹn. Wa oyi. Egbe wọ mwẹ na mwẹ. Egbe wẹ vbe ru na, na vbe miẹn wẹ erhuan egbe ne ogie vbe gualọ wẹ khian. Ha? Ẹ te vbe fi obọ ya mẹ ne ororo. Egbe wọ mwẹ o. Wẹ tunu oyi. Egberranmwẹ, gu mwẹ guan. Vbe I vbe sunu na? Oroko mwẹ. Kẹghẹ ne iran dee ne ya miẹn emwi ni sunu. U fi obọ ya mẹ ne ororo. Owa i te vbe ye. U te vbe ladian. Vbe I vbe sunu na? Wa vbe wa bu Egberranmwẹ. Wẹ i guan, wọ ghi yi. A ma ghe na tie mẹ, a ma ghe na tie iyuẹ. Wa ghẹ mẹ wẹ ọkpa ghe na tie. Wa mẹ wa bu Egberranmwẹ. Okhuo mwẹ, vbe iran wẹ vbe yi. Dede gele te ẹmwẹ na. Ọ wa ta. Egberranmwẹ. Egberranmwẹ. Wa kha yi. Ẹ, ma kha ẹmwẹ rhọkpa. A wa gua. Vbọ kha? Agbagiri. Gberranmwẹ. Wa wẹ tama yi. Ọ na wẹ dede nọ, wẹ. Dede rrọọ. Dede rrọọ, uwẹ mi na. Wa wẹ dede tama wẹ Gberranmwẹ. Dede wa wẹ tama wẹ yi. Mẹ ma guan, mẹ ma guan ban. Ẹ, nẹ mwẹ, vbene I na miẹn wẹ ọ ma ho ne ọ gu ruẹ guan na, wẹ ya gba mẹ sa wọn, egbe ọ gha la owa nẹ, ọ guan. Wọn, gie mẹ ya rhie vbe owẹ ye. Ọnii owẹ vbene imẹ ye na. Vbene mẹ wẹ ẹyẹn rẹ ọrẹ rhurhu owa, mẹ do a viẹ vbene a ye na. A wa wa, wẹ na wa kha egbe dede yi. Dede rre emwa nian. Ẹ rre emwa nian Gberranmwẹ. Ẹ na mẹ wẹ ọ ma guẹ ta, ọ gha kẹkẹ nẹ, ọ wia su imẹ, ọ vbe ya wia su wẹ Gberranmwẹ. Emwi rhọkpa i wia. Gberranmwẹ, ọ na vbe wia, u vbe ya si, u vbe ya ye obọ si Gberranmwẹ, a vbe khian. Ọ ma guẹ ta nian. Emwi rhọkpa i wia. Ẹ wia. Gberranmwẹ, u wu guan. Ọ wa ma, ọ na gha vbe kẹkẹ nẹ, ọ gha wia. Mẹ a wia ẹre, wẹ vbe a wia ẹre gbe. Emwi rhọkpa kẹkẹ, baba. Ẹ, mẹ kue yọ wẹ. Ọ wa ma. Iyo. Ẹko, ẹko yo. Odu ẹre ya fẹ ne uwa kele ma mwẹ, ẹghẹ gha dee. Eya wa rhie egbe ma nẹ, eya vẹ mẹ nẹ. Vbene I wa guan na nian, iran wa gualọ mwẹ khian vbe ẹvbo odọ. Eni hia ya vbe dinna gua ruẹ. Ovbi mwẹ, ẹmwata nọ. Ẹgiafian ma fian ovbi mwẹ. Guẹ rrọọ. Emwi lọghọ ẹ. Rhunmwuda, emwi lọghọ ya gha le. I rrọọ nuẹn zẹ vbe iye, rhunmwuda wẹ, a gbe ovbi ẹkpẹn ye ẹkpan o. Ovbi mwẹ. Iye, ọna nene ọta ne imẹ nọ wẹ ke ẹdẹ ọ gha dee, zẹ vbene u ya mudia mẹ, ọ ye kpa mwẹ odin, a mobọ khin, u na mudia mẹ. Ọmọ, ọmọ ne ogie. Ẹmwata ne ovbi mwẹ, emwi ne I mu lẹ nuẹn ke ẹdẹrriọ gha dee, I ma guẹ. Wa rẹn ẹdẹ nẹ na. Wa wa. Ọmọ wa. Naiwe. Naiwe nẹyìn. Ukpetọ ọkpa ne ọ rre ọmọ. A wa te vbe kpẹgbe naiwe. Ghe, avbe emwi na ya ne uwẹ ta na, ya ye ẹre ke wa gha ta ẹko a rhiẹnrhiẹn. Ugbẹn so mẹ a rre uru ya rrie owa, ọ ghi rre ẹmwata. Ọse ọkpa gbẹn ra mwẹ wẹ gu ẹdin odọ ni. I ghẹ emwi na wẹ ẹ o. A ma i gha re, avbe ọse mwẹ ni bu ye, ye vbe odọ. I na wẹ ẹ o. Emwi ọkpa rrọọ ne ọ da mwẹ wo orhiọn mwẹ, mẹ miẹn ne wẹ a dee, I na wẹ a rrie owa. Na ya ta wẹ na mwẹ. Ẹ i re ọkpa o, ọ ghi na ẹmwata, I vbe ẹko na. Mẹ ne evba nẹ si. Mẹ ne evba. Vbene a viọ. Gbẹ khian kẹ o. Ma na ni. Simon, ẹ lare o. Ya na ni. Dear family. I de zẹgẹ a wẹ ne I fo vbe oko owa. Nene. Nene, vbọ sunu yi? Nene, vbọ khin? Nene, vbọ khin? Wẹ vbọ nene? Nene. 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 He, ivua. Nene, na gbogbo yọrọ wẹ vbe ya nene. Ẹ wẹ vbe ya ọgba bu vbe nẹ o. Ovbi ọmọ mwẹ vbo? Ovbi ọmọ mwẹ vbo? Ẹ na miẹn ẹdẹ vbo? Ẹ na miẹn ẹdẹ. Ọgbẹ! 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 Mudia! Demudia! Demudia! Okhuo ne wa wo emwi ye mwẹ. I ma wẹ emwi rhọkpa. Wa wo emwi ye hẹ. Ọlọba wẹ ne I rhie evbare ne irẹn, I na rhie nẹ. Ẹ, ọ na gele mu evbare nẹ. Ukpo vbe iye mwẹ, ovbi iye ọkpa ni mwẹ vbe agbọn rẹ rinmwi. Ọ gbe mwẹ, ọ ma, vbene u gbe ne u mu egbe ne ọ ya ghọ yọ. Ya, si ka sukpa ye gbe. Ovbi iye mwẹ, ọgbẹ ne ovbi iye mwẹ la, ọ gha ru mwẹ emwi na, ọgbẹ ne ovbi iye mwẹ kpagbe. Ọgbẹ ne ovbi iye mwẹ. Ẹ, u kpagbe.